Buenas noches, bienvenidos a este su espacio La Enseñanza, Casa Cultural. Realmente todos los del Festival Ruido y nosotros que somos Confines Teatro estamos muy contentos con la asistencia, con poder participar en este festival y estar aquí en San Cristóbal de las Casas. La obra que vamos a ver es un experimento que decidimos comenzar a hacer este año en Confines Teatro, que es tratar de hacer un teatro que sea bilingüe. Tratar. Todos los intentos son válidos. Esta obra tiene dos idiomas, el alemán y el español. ¿Por qué? Porque la obra original del Fausto está escrita originalmente en alemán por su autor. El artista, el intérprete que hace esta propuesta, que es Sven Merschbach, él es originario de Alemania, así que es su idioma materno. Y dijimos, ¿por qué no retomar el idioma original de la obra? Entonces decidimos comenzar por este clásico y esperamos les guste. Pero como sabemos que algunas personas, como yo, no conocemos el alemán, entonces decidimos, vamos a hacer parte de la obra en alemán y parte en español, para que de pronto esas otras partes realmente las podamos disfrutar los hispanoparlantes, como yo. Igual hay toda una propuesta estética. Como la obra, vuelvo y les digo, está en estos dos idiomas, voy a hacer una pequeña lectura, una sinopsis de esta propuesta, de este Fausto en particular. ¿De acuerdo? Un viejo erudito está desilusionado del estado social de su entorno, de la insignificancia de sus esfuerzos, de su trabajo, de la vida misma, llegando a la convicción que finalmente y a pesar de todos sus estudios no puede saber nada, se dedica a la magia. Y cuando estos esfuerzos tampoco parecen útiles, trata de suicidarse. Los primeros cantos del pueblo por ocasión de la Pascua de Resurrección hacen que se aleje el vaso de veneno de sus labios. En consecuencia se vuelve cada vez más loco. Invita a un perro a su casa, el cual se convierte en un mensajero del diablo, Mefistófeles, quien propone el famoso pacto, ser su servidor aquí en la vida, mientras en el más allá, Fausto habrá de hacer lo mismo con el demonio. De acuerdo con este pacto, Fausto se vuelve en primer lugar más joven y luego encuentra el amor de su vida en otra alucinación. Arrebatado de los sentidos, desarrolla por fin una visión de un mundo nuevo, una utopía de la hermandad humana, y se despide por completo, pero dichosamente, del mundo. Con ustedes, los delirios del Fausto, esto es Tercera Llamada, Tercera, comenzamos. Thank you.
Habenu nach Philosophie, Juristerei und Medizin und leider auch Theologie durchaus studiert. Mit heißem Bemühen, da stehe ich nun nicht armer Ton, bin so klug als wie zuvor. Zwar bin ich gescheiter als all die Laffen, Doktoren, Magister, Schreiber und Pfaffen. Mich plagen weder Skrupel noch Zweifel, fürcht mich weder vor Himmel noch Teufel. Drum ist mir auch alle Freude entrissen. Bilde mir nicht ein, was rechts zu wissen. Bilde mir nicht ein, ich könnte was lehren, die Menschen zu bessern und zu bekehren. Auch hab ich weder Gut noch Geld, noch alle Ehr und Herrlichkeit der Welt. Ach, es möchte kein Hund so länger leben. Drum hab ich mich der Magie ergeben, Geisteskraft und Mund so manch Geheimnis würde kund, dass ich nicht mehr mit saurem Schweiß zu sagen brauche, was ich nicht weiß, dass ich erkenne, was die Welt im Innersten zusammenhält. Schau alle Wirkungskraft und Samen, ach, und du nicht mehr in Worten kramen. Oh, sähst du voller Mondenschein zum letzten Mal herab auf meine Pein, den ich so manche Mitternacht an diesem Pult herangewacht, dann über Büchern und Papier. Ach, trübseliger Freund, erschienst du mir. Ach, könnt ich doch auf Bergeshöhen in deinem lieben Lichte gehen, um Bergeshöhle mit Geistern schweben, auf Wiesen in deinem Dämmer weben, von allem Wissensqualm entladen, in deinem Tau gesund mich baden. Auf, hinaus, ins weite Land, um dies geheimnisvolle Buch von Nostradamus eigener Hand. Ist dir es nicht geleit genug? Erkennst du dann der Sterne Lauf? Und wenn Natur dich unterweist, dann geht die Geisteskraft dir auf. Wie spricht ein Geist zum anderen Geist? Oh, welche Wonne fließt in diesem Blick auf einmal mir durch alle meine Sinnen? Ich fühle neues, heiliges Lebensglück, neu glüht mir durch Nerv und Adernrinnen. Ich sehe in diesen heiligen Zügen die entkräftigende Natur in ihren Zügen liegen. Wie alles sich zum Ganzen webt, eins in dem anderen wirkt und lebt, wie Himmelskräfte auf und nieder steigen und sich die goldenen Eimer reichen mit Segen duftenden Schwingen vom Himmel durch die Erde dringen, harmonisch all das All durchdringen. Ach, welch ein Schausch! Ach, ein Schauspiel nur! Wie fass ich dich, unendliche Natur! Wie anders wirkt dies Zeichen auf mich ein,
Du Geist der Erde, bist mir näher, schon fühle ich meine Kräfte höher, schon glüh ich wie von neuem Wein. Ich habe Mut, mich in die Welt zu wagen, der Erde weh, der Erde Glück zu tragen. Es bückt sich über mir, der Mond verbirgt sein Licht, die Lampe licht, es dampft. Ich schwür's, du schwebst um mich, verehrter Geist. Enthülle dich, ich fühle ganz mein Herz dir hingegeben. Du musst und koste es mein Leben. Lemina. Schreckliches Gesicht. Mias reino formidable lembe. Has succionado largo tiempo de mi esterna. Y bien, ich ertrag dich nicht. Publica saliante por verme, por oír a Dios, mi rostro contemplar. Me inclina la poderosa súplica de tu alma. Aquí estoy, que lastimero espanto se va a poder a superhombre de ti. ¿Dónde está el grito del alma? ¿Dónde está el pecho que un mundo en sí creó? ¿Dónde estás, Fausto, de cuya voz oí el sonido? Ese que con todas sus fuerzas se afanaba por llegar a mí. Soll ich dir Flammenbildung weichen? Ich bin Faust, bin deinesgleichen. In el océano de la vida, en las tormentas de la acción, hiervo y me congelo en arrebatos, ramo y púrgulo aquí y allá, cuna y tumba, eterno mar, trama cambiante, vida doliente, así oro en el zumbante del agua del tiempo, dejo el traje vivo de la divinidad. Der du die weite Welt umschweifst, unmächtiger Geist, wie nah fühl ich mich dir. Tú igualas al espíritu al que entiendes, was? No a mí. Nicht dir, wem denn? Ich eben Bild der Gottheit und nicht einmal dir. Göttern gleich ich nicht. So tief ist das Gefühl. Dem Wurm gleich ich, den Staub durchwühle. Ist es nicht Staub, dass diese hohle Wand aus 100 Fächern mir verhängt. Der Trödel, der tausendfachen Tand in dieser Mottenwelt mich dränget. Und hier soll ich finden, was mir fehlt. Warum richtet sich mein Blick auf jene Stelle? Ist dieses Fläschchen dort den Augen ein Magnet? Warum fühle ich auf einmal mich so lieblich helle, als wenn im nächt'gen Wald uns Mondenglanz umgibt? Ich grüße dich, du einzige Fiole, die ich mit Andacht nun herunterhole. In dir begrüße ich Menschenwitz und Kunst, erweise deinem Meister deine Gunst. Hier ist der Saft, der eilig trunken macht, mit brauner Flut erfüllt er deine Höhle, die mich bereitet, dem ich nun wähle.
Der letzte Trunk sei nun mit ganzer Seele als festlicher Gruß dem Morgen dargebracht. La hora primera de la Pascua de Resurrección. Oh coros, entonáis ya el balsámico canto que otrora en la noche de sepulcro y bro en labios de ángeles como certeza de una nueva alianza. Cánticos del cielo, me buscáis en el polvo, id a sonar allí donde hay hombres débiles. Bien escucho el mensaje, mas me falta la fe, cuyo hijo predilecto es el milagro. No me atrevo a respirar esas esferas donde resuena tan magna anunciación. Sin embargo, acostumbrado a ese sonido de este niño, ahora me devuelve la vida. Otrora, ese balsámico canto de cielo caía sobre mí en esa solemne placidez sabática. Entonces sonaban las campanas tan llenas de esperanza y una oración era el placer más íntimo, una añoranza inefablemente excelsa me empujaba hacia bosques y prados, y entre mil lágrimas amargas sentía surgir en mí un mundo nuevo. Esta canción anuncia los animados juegos de la juventud, la libre felicidad de las fiestas de la primavera, los recuerdos, pues, con su infantil puerilidad, me piden dar el tétrico paso postrero. Seguid sonando, oh dulces cánticos de cielo, la lágrima fluye, la tierra me tiene de nuevo. Tienes razón. No encuentro el menor espíritu en él. Todo eso es amaestramiento. Und wiederum sind Wald und Auen
durch eine tiefe Nacht bedeckt, mit ahnungsvollem, heil'gem Grauen in uns die bessere Seele weckt. Entschlafen sind nun wilde Triebe, mit jedem hoffnungsvollen Tun. Es reget sich die Menschenliebe, die Liebe Gottes regt sich nun. Quédate tranquilo, perrillo lanudo. No corras de un lado a otro. ¿Qué tanto esmeras en el umbral? Acuéstate detrás de la estufa. Que te daré la mejor de mis cojines. Acepta ahora mi hospitalidad y mi bienvenido. Und wenn in unserer engen Zelle die Lampe friedlich wieder brennt, so wird in unserem Busen helle, im Herzen, das sich selber kennt. Vernunft fängt wieder an zu sprechen und Hoffnung wieder an zu blühen. Man sehnt sich nach des Lebens Bächen, ja, nach des Lebens Quelle hin. No gruñas, perrillo lanudo. Con los tonos sagrados que ahora envuelven mi alma entera, no viene bien el animal ruido. Estamos habituados que los hombres hagan mofa de lo que no entienden, a lo que bueno y hermoso, que tanto molesto les resulta con frecuencia, les haga murmurar. ¿Y ha de gruñir el perro acaso ahora al igual que ellos? Davon habe ich so viel Erfahrung. Doch dieser Mangel lässt sich ersetzen. Wir lernen das Überirdische schätzen. Wir sehnen uns nach Offenbarung, die nirgends würdiger und schöner brennt als in dem Neuen Testament. Mich drängt's, den Grundtext aufzuschlagen, mit redlichem Gefühl einmal das heilige Original in mein geliebtes Deutsch zu übertragen. Geschrieben steht in el principio era la palabra. Hier stock ich schon. Wer hilft mir weiter fort? Ich kann das Wort so hoch unmöglich schätzen. Ich muss es anders übersetzen. Wenn ich vom Geiste recht erleuchtet bin. Geschrieben steht in el principio era la idea. No, bedenke wohl die erste Zeile, dass deine Feder sich nicht übereile. Ist es die Idee, die alles wirkt und schafft? No, es sollte stehen, in el principio era la fuerza. Doch, auch indem ich dies niederschreibe, schon warnt mich was, dass ich dabei nicht bleibe. Ha! Mir hilft der Geist, auf einmal weiß ich Rat und schreibe getrost in el principio era la acción. Si quieres compartir el cuarto conmigo, perrillo lonudo, deja ya de gruñir, deja ya de aullar. No puedo soportar un compañero en mi cuarto tan perturbado. La puerta está abierta. Tienes rienda suelta. Pero, ¿qué veo? ¿Puede ese ocurrir de modo natural? Ahora se le eleva con violencia. ¡Esa ya no es la figura de un perro! ¡Qué fantasma he metido en la casa! Ahora parece un hipopótamo.
para tal semengendro el haberlo, asevera la clave de Salomón. Verschwind in Flammen, Salamander! Rauschen Flitze zusammen und Nähne! Leuchten Meteoren schöne Sylphe, bring häusliche Hilfe! Inkubus, Inkubus, brennt der Wohnmacht ins Schloss! Keines der Viere steckt in dem Tiere. Du sollst mich hören, stärker beschwören. Bist du Geselle, ein Flüchtling der Hölle? So sieht dies Zeichen, dem sie sich beugen, die schwarzen Scharen. Schon schwirrt es auf mit borstigen Haaren. Verworfen Wesen, kannst du es lesen? In ihren Sprossen, unausgesprochen, euch alle himmlige Flotten treten nicht erstochen. Durch den ganzen Raum wird es an, es wird den Nebel zerfließen. Steige nicht bis zur Decke heran, lege dir das Leicht zerfließen. Du siehst, dass ich nicht vergebens treu. Ich verbrenne dich in heiliger Lohe. Erwarte nicht, das Brenner fühle nicht. Erwarte nicht das Stärkste von meinen Künsten. Nada puedes destruir en lo grande y empiezas, por lo tanto, con lo pequeño. Bescheidene Wahrheit spreche ich dir. Wir werden hoffentlich uns gut vertragen, denn um dir die Grillen zu verjagen, bin ich als edler Junker hier. In rotem, goldverbrämte Kleide, die Hahnenfedern auf dem Hut. Und rate dir nur kurz und gut, dergleichen gleichfalls anzulegen. Damit du losgebunden frei erfahrest, was das Leben sei. Ah, in cualquier traje sentiré bien. La tortura, esta angustiosa vida terrenal, ¿qué puede ofrecerme ya este mundo? Tan solo con espanto me despierto en las mañanas. Quisiera llorar amargas lágrimas a ver el nuevo día que en su curso no colmará ni uno de mis deseos, ni uno solo. Y cuando cae la noche, con miedo en el lecho he de tenderme. Tampoco allí el descanso me es brindado. Feroces sueños me aterrorizarán. Y así es para mí una carga la existencia, la muerte deseable, la vida algo que odio. Und doch ist nie der Tod ein ganz willkommener Gast. Ah, si hubiese
ante de la gran fuerza del espíritu hubiese caído sin vida. Auf den Garten spielen! Wir werden keine Gerätwist! Sieh dir es und nieder mi emprender tus pasos por la vida. Tus gustos, con gusto me aventré a ser tuyo desde ahora. Sea tu compañero. Y si a ti te gusto, seré tu servidor, tu esclavo. ¿Y qué tendré de darte en pago? Me comprometeré aquí a tu servicio. A una señal tuya no tendré descanso ni reposo. Cuando nos volvimos, en el más allá, habrás de hacer lo mismo conmigo. ¡Ah! Das drüben kann mich wenig kümmern. Schlägst du aus dieser Welt in Trümmern, die andere mag danach entstehen. Si alguna vez sosegado me tumbo en blando diván, que sea ese el último instante de mi petición. Si alguna vez puedes mentirme de tal modo que llegue a estar contento con mí mismo, si con placeres engañarme puedes, que sea ese para mí el último día. Y vete, bitte ich. ¡Tap! Und Schlag auf Schlag. Si alguna vez. Si. Y digo. A este instante. Detente. Eres tan bello. Podrás entonces cargarme de cadenas, hundirme, aceptaré de muy bien grado que repiquen las campanas por mí a muerte y quedas tú liberado de tu servicio. Deténgase el reloj, caigan las manecillas, que el tiempo para mí se haya acabado. Du wirst, mein Freund, mit deinen Sinnen in dieser Stunde mehr gewinnen als in deines Jahres einerlei, was dir die schönen Geister singen. Die schönen Bilder, die sie bringen, ist nicht ein leeres Zauberspiel. Auch wird sich dein Geruch ergetzen, dann wird sich dein Gaumen löschen. Und dann entzückt sich dein Gefühl. Was sehe ich? Welch ein mächtig Bild zeigt sich in diesem Zauberspiegel? Das schönste Bild von einem Weibe. Oh, ist möglich, ist das Weib so schön? Muss ich an diesem hingestreckten Leibe das Muster, den Inbegriff von allen Himmeln sehen? Und sowas findet sich auf Erden. Natürlich, wenn ein Gott sich erst 6 Tage nackt und selbst am Ende Bravo sagt, dann muss es was Gescheites werden. Für diesmal sind ich immer satt. Das ist das Leben allein. Ah.
Lass mich schnell noch in den Spiegel schauen. Das Frauenbild war gar zu schön. Nein, nein! Du bist das Muster der Frauen. Und bald in Ilde vor dir sehen. Pues, pronto, con este bebida en el cuerpo, no habrá mujer en que no veas una Elena. Mein schönes Fräulein, darf ich fragen, Arm und Geleit euch anzutragen? Ne permettez-vous pas, ma belle demoiselle, qu'on vous offre les bras pour faire le chemin. Ah, quelle pose, quelle belle signorina. Tavi el braccio y accompagnavi. Do you speak English? Perdonate, non parli. Ah, perché es hermosa esta niña. Nunca he visto nada semejante. El carmín de sus labios, la luz de sus mejillas. No la olvidaré en los días que aún me restan de la vida. El modo de que tiene bajado sus ojos ha penetrado profundamente en mi corazón. Es realmente todo un encanto. Escucha. Habrás de procurarme la doncella. ¡No existe! Acaba de pasar. ¡Tati! ¡Ay, para ti habéis keine Gewalt! Pero si es mayor de 15 años. Du sprichst ja wie ein Antriebisch! Er begehrt hier den Flur für sich und dünket ihn, es sei kein Ehe. Und Gunst, die nicht zum Glück gewähr, geht aber nicht ihn mehr an. Ei, Paradigma de la Petanteria, déjame en paz con la ley. Y os digo, parca y buenamente, si esta joven y dulce criatura no descansa esta noche entre mis brazos, para la medianoche, nada tendremos que ver uno con otro. Bedenkt, was gehen und stehen mag. Ich brauche wenigstens 14 Tage, nur um die Gelegenheit mich aufzuspüren. Bah! Si tan solo tuviese 7 horas de tranquilidad, no necesitaría el diablo, diablo, para seducir a tal criatura. Cuando no
no lo tengo, es para mí la tumba. Me resulta acibarado el mundo entero. Mi pobre cabeza se ha vuelto loca. Mi alma dolida está hecha pedazos. Atmen Ängste in der Stille, der Hoffnung, der Zufriedenheit, in dieser Armut, welche Fülle, in diesem Kerker, welche Seligkeit. El corazón me oprime, mi calma está perdida. No la recobraré más, nunca, nunca más. Solo por él miro a través de la ventana. Solo por él salgo fuera de la casa. Was fasst mich für ein Wollen aus? Hier möchte ich volle Stunden säumen. Natur, hier bildet es in leichten Träumen den eingeborenen Engel aus. Su alto porte, su noble figura, su sonrisa en la boca, su poder en la mirada y su discurso, mágico torrente, el calor de sus manos y ¡ay! Sus besos. Hier lag das Kind mit warmen Leben, den zarten Busen angefühlt und hier mit heilig reinem Weben entwirkte sich das Götterbild. El corazón me oprime, mi calma está perdida, no la recobraré más, nunca, nunca más. Und du, was hat dich hergeführt? Wie ähnlich fühlst du dich gerührt? Was willst du hier? Was macht das Herz dir schwer? Armseliger Faust, ich kenne dich nicht mehr. Mi pecho se agita tan solo por él. Pudiera, ay, abrazarlo por última vez. Oh, gib mich hier in Zauberluft, hier mich trennt so gerade zu genießen und fühl mein Herz in Liebestraum zerfließen. Es ist wie ein Spiel in trockener Luft. Y acariciarle cuanto quisiera, que en sus besos me muriera. Und trete sie in diesem Augenblick herein. Wie würdest du den Frevel büßen? Der arme Hans, ach wie so klein, wie King geschmolzen, dir zu Füßen. Oh, Spirito sublime, tu me diste todo cuanto te pedí. No en balde me mostraste tu faz en aquel fuego. Me diste por reino esta naturaleza majestuosa y fuerzas para sentirla y gozar de ella. Ay, que el hombre ninguna perfección alcanza, es algo que ahora siento. Junto a ese placer sublime que me acerca a los dioses, me diste a un compañero de que prescindir no puedo, aun cuando en su sarcasmo y frialdad en mí encendió salvaje fuego por aquella imagen tan hermosa. Y líeme aquí tan valiente entre el deseo y el placer. Y en el placer me muero de deseos. ¿Qué es lo que surge de la tierra? Una nueva aurora se extiende sus dedos. Un pantano se extiende sus dedos ante la montaña, apestando cuanto hemos logrado. ¡Quitad también esta pútrida cloaca! Esa será nuestra obra más grandiosa.
Gefilde, fruchtbar, Mensch und Erde, sogleich behaglich auf der neuesten Erde, gleich angesiedelt an des Hügels Kraft, den aufgehäuft, kühn emsig Völkerschaft. Im Innern hier ein paradiesisch Land, da Rase, Brausen, Flut bis auf zum Rand und wie sie nascht, in haltsam einzuschließen, Gemeindrang eilt, die Lücke zu verschließen. Sieh, esse ist todo mi anello, essa ist la suprema verdad, solo merece vida libertad, quien ha de conquistarlas diariamente. Y así, rodeados por el peligro, actúan rondos, niños, adultos y ancianos. Quisiera ver ese hormiguero humano pisar tierra libre como pueblo libre. Podría decirle a ese instante, detente, eres tan bello. La huella de mis días en la tierra no podrá disolverse en millones. En el musgo de tan alta dicha, disfruto ahora el supremo instante. Compañeros, primero mi compañero de Confines Teatro, Andrés López, que era mi co-director, iluminador, co-productor. De verdad, hoy para ustedes, estreno, es la primera vez que nos trajimos nuestra bailarín. Mariana, ¿vas a salir, por favor? Porque normalmente tenemos vídeo para esta escena por cosas prácticas, pero decidimos todo ustedes. Y muchas gracias
también el técnico del festival, Juan Sebastián. Muchas gracias. Y por fin a mi querido amigo Vos, especial. Gracias por venir, disfruten este bonito festival que van, gracias también a todo el equipo de organizadores, por supuesto, y que participen por favor en más de las funciones. ¿Cuándo es la última? ¿La próxima? 13, viernes 13. ¿Dónde es en dos semanas? 13 de julio. Los invitamos, si quieren seguir la página en Facebook de nosotros, de Confines Teatro La Puerta Abierta, pueden checar, tenemos una página en Facebook como La Puerta Abierta Teatro y pueden darse cuenta de todo lo que estamos realizando en Tuxtla. Así que invitados a ir también a Tuxtla, al teatro que tiene Confines, que es La Puerta Abierta, y a todas las actividades que realizamos. Este año, si todo nos sale bien, realizamos el noveno Festival Internacional de Teatro para realizarse del 20 al 25 de agosto, así que invitados a ir a Tuxtla a ver teatro de diferentes latitudes en el mes de agosto. Gracias a ustedes por asistir al teatro. Ustedes hacen posible que se haga ruido y que siga habiendo teatro. Gracias.